Iti panagsigising ti init iti bandana ti daya at damay sa lugar at duwan ragsak lina kental na kada ito'y lugar at agasawa managan bani ken ana iti panagtumpong dagito'y magasawa at huwa taw-tawen nga daw-dawat da iti apo ana marsuwa amadaan iti anak naglabas at huwa taw-tawen aging gana nga iti may sangal daw nagbunga metlaeng dagiti karkararagda naadaan nga ron iti may saan na pungkel ken nakalablabsat amaladaga. Awan sa pulen ti panang tagibida iti anak da aging gana iti bida na pubuutan iti panaglabas dagiti alaldaw bulbulan ken tawtawen dakkelen ti anak da. Ngem iti may sangal daw nasintil dagiti agasawa ti saanan na saya at gaugali na napili ken nakusim daytoy iti panangan na nagbalhin daytoy adakkel a parikot dagiti agasawa. Amin ngay pasango na ket idyan na. Pilit ditoy, pilit kita. Kamat ditoy, kamat kita. Ayat laeng amataraunan isuna. Iti lugar da at da nakurapay abaket. Daytoy abaket ket managala ti makunkuna nga abuos. Nadamag ti baket ti parikot dagiti agasawa anibani ken ana. Adida mapakan kinakusem nga anak da. Nagayab nga rod ti baket kadagiti kakadwana ket napandana gala iti abuos. Dukduk ditoy, dukduk dita. Pagpag ditoy, pagpag dita. Uli ditoy, uli dita. Puor ditoy, puor dita. Nagtitinulong daan na ragsak, uray makagkagatanda iti abuos. Idurnong dati inalada, inlasinda, dagiti itlog, dagiti binakit na. Nagpanunot ti baket no anya ti ilaok na kadagiti makungkuna nga itlog ti abuos. Napani ti paraangan na ket nakita na dagiti nalalablabaga nga kamkamatis sibuyas ken bawang abalitok akunada inlaok ken inkiwarda. Bayat pa naglutluto da naangot daytoy ti ubing ket imasidek kadagiti aglutluto. Napanay na yaban ni inana ken amana gapu iti banglo ti lutlutwenda. Naiayo nga rod nga nagraman ket nagustuanan na kinanam ken imas na. Kasta unay nga ragsak dagiti agasawa ket nagpiestada karaman ti sibubukel a kalugaranda. Napalaos a panagyaman ken panangdaydayaw ti apo ana marswa. Daytoy nga rod ket pamaneknek nga aming nga parikot ket addasong batna nang nangruna no adda pa nagtutunos ken panagkikin na mayet. Nga rod intayomet imatangan dagiti ubing nga agad-adal ti Sinamar ken Valdez iti inda pa nagdukdok panagluto kastamet ti inda pa nagkinikini babaen ti panangrambakda iti Abus Festival.